Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab txais tos nej los koom peb nyob rau lub 530 qhov twg? 530, 50225. 5225, 5225. Tam sim no kuv yog Xu Vin nrog rau Npawg Tooj, Npawg Tooj teb chaws Nplog, Npawg Tooj Nplog. Npawg Tooj Nplog. Wb yuav coj nej mus nrhiav hluas nkauj hluas nraug tsis yog nrhiav rau wb os, tab sis tus twg yog ok ces wb kuj ok mas yom. Tus twg ok, tab sis mas yog tias tus twg tsis ok yog nej ok ces nej kuj ok thiab. Ok. Nej ok. Wb yuav mloog lawv Facebook, lawv xov tooj, lawv chaw nyob, lawv xeem, lawv vaj, lawv tsev, lawv qaib, lawv os, lawv chaw pw, chaw rau zis rau quav, hoob nab nrhav dej tib si rau nej sawv daws tau paub na. Mam li mus noog na, nej npaj siab saib tau na, mus noog seb noog li cas thiab. Nco ntsoov, nej tsis saib thaum pib no mus txog thaum xaus nej tsis nkag siab os. Hais tias hnub no wb suav seb hnub no wb mus tau pes tsawg tus hluas nkauj, pes tsawg tus hluas nraug. Hnub no wb tsis xam phaj cov hluas nkauj xwb, wb yuav xam phaj hluas nraug tib si, me nyuam tub, pog laus, yawg nrab, pog nrab tib si, rau peb cov das las. Xws li Li Foom. Ok, ces peb mus ntsib Li Foom, kuv tuaj ntsib Li Foom, peb kuj tuaj ntsib Li Foom thiab. Nyob zoo Npawg Foom, nyob zoo Li Foom. Nej yuav tsum hais rau cov hluas nkauj hais tias ntsuas qhob noom yees kom ua kaum hniav tsw qab txhob muab qhob noom yees pauv dog dig tej kev no peb tuaj tsuj me. Yuav tsum hais lawv kom lawv. Hnub no koj tuaj tsham paub zoo cas xwb? Tsis lom zem kiag li os, vim rau qhov hnub no tuaj yuam kev tag li. Ua cas yuam kev koj twb tuaj ob lwm ne? Tuaj ob lwm yuam kev ob lwm mog. Tsis ob lwm koj twb tuaj peb plaub lwm ho tseem yuam kev thiab los koj tsuas hauv tsheb na. Li Foom, Li Foom puag ta, Li Foom, Li Foom xyaum kwv txhiaj heev dhau, tuaj hais cov tsham paub nov qab yog. Puag ta kuv hnov qab dhau thiab, hnub no nej ob lub koob ob tug mus koob ob lub mais thiab kuv yeej ngoo tag li thiab yog. Tso ncaj ces koj tham. Tuaj no huj xwm tau tias lom zem kawg li os. Lom zem kawg. Pom Li Foom muab Li Foom txhais khau tsa tsa twb yog Li Foom yuav khau tshiab. Yog yuav khau tshiab. Tsis khau yees. Khau tshiab. Lawv tej no tuaj txog no mas tuaj npaj hnav khaub ncaws nram tshav pob thiab mas tuaj yuav xeem yuav khaub ncaws yuav khau yuav loos tis yuav ub yuav no ua zoo nraug nram tshav pob no ho tej tsis tau av ho neb npaj tom tsev tuaj ces nco av tas. Neb tsis paub lub nab no los tuaj yuav kiag puag ta thiab tsis yuav kiag. Nyuam qhuav yuav kiag tuaj xwb na nws. Tias hnub no Li Foom peb leeg yuav coj nej mus saib hluas, peb mus saib hluas nkauj, pais saib hluas nraug ntag. Pais lauj, pais tau. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Kuv hu Yeej Koob os. Hu Yeej Koob na, peb tus phej ej no mas nws hu Yeej Koob no. Tiam sis mas koj xeem dab tsi ne? Kuv yog xeem Vwj os. Xeem Vwj os, nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Xam Niam tuaj ne. Nyob Xam Niam tuaj, nyob deb tuaj heev no na. Nyob deb heev. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau thiab. Tsis tau muaj li no na. Koj puas muaj lus faj cas cov phooj ywg thiab? Xav muaj lus faj tias nyob Xam Niam tuaj yom, seb nej tuaj saib seb tej no puas lom zem. Es koj tsis tau tus hlub koj muab npawb xov tooj rau hauv no cov phooj ywg thiaj tau hu koj thiab. Xov tooj rau ntawd saib rau lawm. Saib thiab muab koj tus fev thiab tau. Kuv tus fev ces sau tias Yeej Koob Vwj na. Yeej Koob Vwj yom. Ces npawb xov tooj, tau saib npawb xov tooj rau no. Npawb xov tooj. Tus tom no tsis tau muaj no ces mam nrhiav rau seb. Npawb xov tooj tau me saib npawb xov tooj no na. Xov tooj, xov tooj pheej tsis txawj laib na. Xov tooj twb mas hais npawb xov tooj hais mloog zog. 78969147. Koj puas paub hu nkauj? Kuv kuj tsis txawj thiab. Tsis txawj los yuav tau sim hu ho. Hais kuv thiaj yeej tau mas hais. Hmoob Dlawb peb Hmoob Leeg. Hmoob Dlawb tes has lus txaj Hmoob Dlawb. Hais, hais kuv thiaj. Hu nkauj mas yom. Hu nkauj kiag mas hu txaj twg hu. Hu nkauj. Pib miv miv xwb yom. Pib lub suab, peb plaub lo lus. Koj hais koj nkawd hais neeg tshab. Tsis txawj hais thiab. Nws las ntshai. Thib no ces cia kuv nug koj yom. Kuv nug koj. Kuv nug koj thiab, koj nug kuv tag lawm. Ua li mas nug tau kiag mas. Koj hu li cas? Kuv hu Npawg Tooj. Xeem li cas? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj. Koj yog nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob nram Nas Xas Las nrad xwb os. Zoo kawg mas ntawd na. Zoo siab tau sib paub na. Zoo siab yam. Hnub no tuaj ncig no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas neeg hnub no mas kuv saib mas neeg yeej coob tshaj txhua txhua hnub thaum kuv tuaj na. Es koj ne puas lom zem thiab? Kuv kuj lom zem thiab. Koj twb tuaj hnub no los yog koj tuaj tau tsawg hnub no los? Kuv nyuam qhuav tuaj tau tag kis no puas tas no. Zoo kawg ib yam koj. Ob hnub ib mas kuv yeej tuaj thiab, thaum ntawd mas tsis muaj neeg coob vim tias thaum ntawd lub xauj ntawd lawv tseem mus kawm ntawv thiab mus hauj lwm na. Zoo siab tau sib ntsib na. Ntawd zoo siab ua tsaug koj thiab na. Kuv twb khe pom koj qhov twg ne? Pom peb tuaj ua hauj lwm ua ke ne los? Hais tias peb ua hauj lwm ua ke na, ua qhov twg ne los? Ua npis hiv ne, koj tsis yog kawg, kuv ua npis hiv los. Yog no. Es tam sim no ua hauj lwm dab tsi thiab? Tam sim no los tseem ua npis hiv li qub mas. Tseem ua npis hiv li qub. Kuv kuj tseem ua thiab tab kuv tsis mus. Ua yog ne? Koj npe hu cas no? Npe los npe tiag tiag hu li Paj Zaub no. Es npe dag dag ne? Hu li Nib los tau. Es npe puas ne? Tsis muaj, tas no xwb. Koj tsawg xyoo tam sim no? Tam sim no los 24 xyoos os. 24 xyoos tab tom txog qhov ntxim ntxim hlub ne, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tab tom txog qhov ntxim hlub tsis tau muaj ces faj npawb xov tooj thiab Facebook rau cov phooj ywg tim ub thiab tim no lawv thiaj tau hu tau rau koj na. Facebook ces hu Nib Vaj no mas, muaj ob peb tug na yom, hu Nib Vaj los tau, Paj Zaub Vaj los kuj muaj thiab. Npawb xov tooj ces yog 59122447. Npawb Vaum Es ne? Tus no yog npawb hu thiab npawb Vaum Es thiab. Es fev tus koj siv siv tas li yog tus twg? Hu li Nib Vaj no. Hu ces yeej laib txhua txhua sij hawm tiag? Laib kawg. Tsis tau muaj tus hlub yom? Tsis tau muaj. Tam sim no koj siab ib mev puas tsawg? Siab los ib mev 50 tawm me me. Tab tom zoo puag na puas yog? Tsis yog, tsis yog. Li ntawd ces hnub no nej tsawg leej tuaj? Peb tuaj peb leeg no, peb plaub leeg tuaj. Li ntawd koj lub zos nyob rau qhov twg tuaj ne? Nyob rau Ub Doom Xais tuaj. Nyob Ub Doom Xais nyob deb kawg, koj twb tuaj tau tsawg hnub os? Ub, tuaj ntev os. Yeej ua hauj lwm nyob rau hauv Vias hauv no ces tuaj noj peb caug pem 52 no. Tuaj tau ntev es tau tsawg xyoo os? Hauv Vias no los? Hauv Vias no yog thaum tuaj ua hauj lwm xwb ces tau 2 xyoos os. 2 xyoos, ho yog thaum tuaj tsis tau ua hauj lwm ne? Tuaj tsis tau ua hauj lwm, thaum ntawd tsis tau tuaj. Thaum tsis tau tuaj txhais tau nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm tau 2 xyoos. Tau 2 xyoos. Li ntawd thaum twg rov qab? Hais rov qab nram Vias los rov qab mus tsev os? Rov qab mus tsev thiab nram Vias thiab. Os, mus tsev mas tsis tau mus tab sis mas nram Vias ces tej zaum ib chim pais los. Ib chim, ib chim, ib pliag tsaus ntuj. Ib chim tsaus ntuj yom? Li ntawd koj puas paub kwv txhiaj? Tsis txawj hais. Es koj kawm ntawv kawm txog hoob tsi os? Kawm ntawv los kawm ntawv txog mos 4 xwb os. Es mos 4 hoob tsi os? Hoob 9. Hoob 9 los? Puas yog ne? Yog kawg, yog sub yom? Ces li ntawd kawm tas li ntawd los? Kawm tas li ntawd, kawm tas li ntawd ces tsis kawm twg lawm na yom, kawm ces tawm lawm. Tawm mus ua dab tsi no? Ua teb xwb os. Ua teb, ua tsawg daim teb os? Ua teb nplej ua ib daim mas ib xyoos ua ib daim xwb. Ua ib daim heev, tsis muaj teb pob kws li los? Teb pob kws yav tas los kuj ua thiab tab sis mas nim no tsis ua lawm, ua teb nplej lawm xwb. Es teb nplej teb qos neb puas ua? Tsis ua. Tsis ua. Nyob rau Ub Doom Xais lawv tsis ua qos. Es lawv ua dab tsi dab tsi heev, txhua txhua yam teb thiab pob kws tej no xwb os. Txhua ntau los yuav ua pob kws dua yog tias cov lawv khwv nyiaj na. Li ntawd ces tas no mus dab tsi ntxiv? Os, yuav mus nrhiav dab tsi noj su xwb os. Li ntawd ces koj puas paub hais kwv txhiaj ne? Tsis txawj hais os. Hu nkauj ne? Hu nkauj tsis txawj thiab. Ces li ntawd ces koj puas muaj lus dab tsi faj cov phooj ywg tim ub tim no thiab, seb lwm xyoo thiab lawv puas laib los ua si teb chaws no dua? Es yog tsis paub thiab yom, yog lwm xyoo es lawv kab mob ho dhau tag lawm los no ces cov los tau no los kuj los ua si los saib Nplog teb thiab, Nplog teb los kuj ua noj peb caug ces kuj los lom zem kawg nkaus li thiab. Li no xwb na yom. Li ntawd no na, leej twg tsis tau muaj tus hlub ces los tau tim no, tseem muaj cov hluas nkauj mos mos dawb dawb thiab ntxim ntxim hlub li no tos nej na, puas yog? Tsis yog. Tsis yog los yog li ho yog. Nws yeej muaj coob coob mas, nws yeej muaj coob coob. Yeej muaj coob coob na, es kav tsij los na, tsuas thov kom lwm xyoo ces laib los mas yom. Li ntawd ces ua tsaug. Tus muam koj npe hu cas? Kuv hu Paj Ntaub. Paj Ntaub xeem dab tsi thiab nyob qhov twg tuaj? Xeem Hmoob Lauj, nyob hauv zos no xwb. Hauv zos no, lub zos no hu cas? Zos 52. Zos 52, lub npab hu cas? Npab hu cas? Peb nyob npab dab tsi no? Npab Phu Xas. Npab Phu Xas. Tam sim no koj tsawg xyoo ne? Muaj 19 xyoos. 19, puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Muaj los muaj, yog tias ua phooj ywg thiaj tau tij? Tau. Tau, koj puas muab npawb vam es thiab npawb xov tooj rau cov phooj ywg? Yog kawg mas, npawb vam es thiab npawb hu thiab npe fev, tsis muab npawb hu, muab no npe fev na yom, rau lawv thiaj tau ua phooj ywg tau koj. Kuv tus fev hu Paj Ntaub Lauj no, sau ntawv Hmoob Paj Ntaub Lauj. Paj Ntaub Lauj ces tus hlub los yog muaj txiv na? Muaj tus hlub xwb. Muaj tus hlub yom, kuv ntshe muaj txiv no, ua kuv plig yav tas li thiab. Li ntawd nej tuaj tsawg leej os? Peb tuaj ob peb leeg. Ob peb leeg ne. Koj puas muaj lus faj cas cov phooj ywg os? Tsis muaj. Noj peb caug ib zaug ces faj ib los mas. Tsis paub. Kuj faj, tsis faj cov tim no faj cov tim ub thiab. Tsis paub. Tsis paub ces sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, xyoo tshiab xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm ces sawv daws noj qab nyob zoo ces zoo mas yom. Ntawd xwb ces ua koj tsaug na. Nyob zoo tij Thaiv. Npawg Tooj Nplog teb os. Yuav xam phaj nqaij teg has. Nyob zoo, no ntsib tij Thaiv. Kuv hu tij Thaiv los xyov hu cas li. Kuv hu, yog muab koj hu cas los? Hu li cas los tau, nyob ntawm koj xis. Kuv hu es nim no hu Kuv Loos mas yom. No ntsib Kuv Loos, Kuv Loos koj tuaj puas lom zem os? Lom zem kawg, lom zem kawg tab sis mas neeg tsawg dhau lawm, xav kom coob dua qhov no. Thiaj muaj kab mob yom, puas neeg thiaj yuav tsawg yom. Muaj kab mob neeg tsawg tsawg tsis ua cas, tuaj lwm xyoo neeg coob lawm. Xav hnov koj hais kwv txhiaj, koj puas kam hais os? Ob hnub no muaj kab mob kuv ceeb kwv txhiaj os. Tsis kav liam mas yom. Nej tsom dab tsi os? Kav tsij thaij no yom. Nej tsawg leej tuaj tij Thaiv? Peb tuaj ob peb leeg thiab. Ib leeg yom. Nej tsom tsom kuv, kuv paub tham li a. Zoo siab ntau. Zoo siab, koj puas hauj lwm? Mus pov pob. Mas mus koj na. Koj pab faj ib qho lus rau cov phooj ywg tim ub thiab puas tau? Zoo siab txhua tus phooj ywg na, zoo siab uas nej pab txhawb nqa nkawd channel thiab los rau txhua tus tib si thiab zoo siab ntau. Thov kom txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo xyoo no, muaj kab mob nej los tsis tau lawm, lwm xyoo kom los tau na. Ua tsaug tij Thaiv, ua tsaug Kuv Loos. Ntsia kuv mas. Tus muam, koj npe hu cas? Kab Lia xeem Hmoob dab tsi os? Nkauj Hmoob Vaj nyob qhov twg tuaj ne? Nyob hauv no xwb. Nyob hauv no. Nyob hauv av. Lub tsev nyob qhov twg? Nyob Noom Naj. Noom Naj. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub ces cov phooj ywg hauv tseem tos tos na yom. Ces kuv yuav noog seb koj li npawg hu cas thiab npe hu cas, npe fev. Npe fev yog Kab Lia, Kab Lia Vaj sau phas xas Askiv no. Ho tus npawb xov tooj yog 02054884646. Es hnub no tuaj ua si lom zem sab txhua hnub los yog tsis lom zem npaum los koj nyuam qhuav tuaj tau tsawg hnub no lawm? Hnub no lom zem kawg mas tab sis tsis muaj tus hlub es tuaj tau tsib hnub hnub no. Los li ntawd, yog tias lawv hu ces yuav tsum txais txhua sij hawm na. Txais kawg mas yog hu. Cov phooj ywg nej nco ntsoov hu, nej tsis hu ces tas tus zoo yom. Thiab nej tuaj tsawg leej os? Tuaj ob leeg os. Ob leeg. Tam sim no koj tsawg xyoo os? 17 xyoo os. 17 xyoo yom. Koj siab tsawg mev? 1 mev 58. 1 mev 58 tab tom yog tus ntxhais siab siab ntxim ntxim hlub ntag na, tsis tau muaj tus hlub tseem qhib siab dawb paug txais tos nej leej twg nyiam no ces hu tau, yeej txais tau txhua txhua sij hawm yom puas yog? Koj puas muaj lus dab tsi faj cov phooj ywg hauv? Nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus. Es yog tsis xyoo tshiab no thov kom txhua leej txhua tus txhob muaj kev muaj mob muaj nkeeg os. Noj qab nyob zoo. Li ntawd ces ua tsaug na, ua tsaug koj, nyob zoo, sib ntsib dua. Tus muam koj npe hu cas? Qab Zib os. Qab Zib xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Nyob qhov twg tuaj ne? Nyob Ub Doos Xais. Es koj twb tuaj tau tsawg xyoo os? Peb plaub xyoos. Los es koj tsawg xyoo ne? 25 xyoos. 25 xyoos ne, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau, yog tsis tau ces koj puas kam faj npawb xov tooj thiab yam no koj tus fev rau cov phooj ywg no thiaj li tau tiv tauj tau rau koj? Laib mas, kuv tus xov tooj yog 29802167, kuv tus fev yog Qab Zib Lis mas. Leej twg nyiam raug ces hu tau tib si na, tsis tau muaj tus hlub tseem qhib siab dawb paug tos txhua tus no na puas yog? Ces li ntawd tsawg hnub mam rov qab mus tsev? Tej zaum ib ob hnub no ces rov qab mas. Koj tuaj pem tuaj, koj tuaj tau tsawg hnub no? Ib vas thiv ntau. Ces tej zaum tshuav ib ob hnub rov qab los? Li ntawd mas ces peb puas tau noj peb caug? Pem ub mas kuv pheej hnov lawv tias lawv noj peb caug li ib hlis no na ces kuv tsis paub na, yav pem puas noj? Noj tas yom. Puas lom zem thiab na? Lom thiab mas. Kuj lom thiab. Ua cas peb tsis khoom khoom es peb mus ua si pem thiab ne yom? Yog nej tsis pais pem neeg coob tab sis mas neeg tsis tshua npaum nram no. Ces kav liam xob mus mas yam mus xeem thiab yom. Cia pem tuaj nram no thiaj lom zem yom. Ces li ntawd ces ua koj tsaug na, ua tsaug. Nyob zoo na, ntsib peb tug muam ntxim hlub thiab, koj npe hu cas? Kuv npe hu Maiv os. Npe hu Maiv na. Xeem tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Xeem Hmoob Lauj, Hmoob Lauj yom. Puas tau tus hlub? Kuj muaj. Muaj, muaj. Yog cov phooj ywg, thov phooj ywg puas laib os? Laib kawg. Laib ces qhia npe fev thiab npe xov tooj yom. Kuv tus npe fev sau phas xas Thaib sau tias ใจเดียวดายเวลาขาดเธอ. Thiab tus npawb xov tooj yog 96541831 os. Li ntawd, ua no, ua mus tooj sab es puas ua na? Ua mas. Kom ua, kuv sab na kom ua. No sab sab kuv yom. Tsis ua cas li. Tsis ua cas os. Koj tsawg xyoo os? Kuv nyuj 16. 16 xyoo, 16 xyoo os. Kuv sab tsis ua yom. Tsis ua tau. Sab, sab tsis ua no ne. Ua zoo nraug xwb na. Koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv nyob hauv zos no xwb os. Nyob hauv zos, lub zos hu cas? Nyob kiag rau lub zos ntawm lub tshav pob no. Ntawm no tsev kaum ne tsis pom zos. Nyob rau sab pem no. Sab pem los tsev kaum. Nyob rau lub zos no mas. Nyob rau puag pem roob sab puag pem puas yog? Lub zos no hu cas? Phun Kham Nwam no. Phun Kham Nwam. Hauv no neeg puas coob thiab? Neeg hnub no hu xwm tau tias neeg coob kawg mas. Hnub no neeg coob tshaj plaws txhua txhua hnub puas yog? Nag hmo thiab hnub no coob yam nkaus. Tas hnub hmo? Hnub hmo tsis tshua muaj neeg. Vim tias lawv mus kawm ntawv tas thiab mus hauj lwm tas puas yog? Yog. Ces hnub no ces hnub so hauj lwm ces lawv thiaj coob coob thiab nag hmo yog hnub so yom? Thiab lawv tsis sawv zoo, hnub los lom zem ces lawv tsis tuaj. Tas hnub no yeej lom zem kawg mas neeg coob tshaj txhua hnub yom puas yog? Tsuas tsis muaj hab kaus poom thiab tsis muaj hab poom paub thiab. Hab kaus poom, hab poom paub tseem muaj kawg. Thiab tas twb pawv ib co tas ne thiab tsis muaj cov kom yus poob poob nyiaj thiab na yom? Tam sim no ces muaj cov yus txuag txuag nyiaj puas yog? Cov txuag nyiaj ces los pov pob yom? Ces li ntawd koj puas muaj lus faj cas cov phooj ywg thiab? Kuv tsis muaj. Yog tsis muaj ces kav liam yom. Kav liam mas. Kav liam na. Ntev ntev os. Nyob zoo tus muam, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj npe hu cas ne? Kuv nyob 52 no xwb, npe hu Nkauj Xwb. Nkauj Xwb, xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Xeem Vaj yom, puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau muaj tus hlub ces zoo siab heev, yog tsis tau muaj tus hlub ces thov muab npawb xov tooj thiab koj tus fev rau cov phooj ywg lawv thiaj tau hu koj. Kuv tus fev yog Nkauj Xwb Vaj, ho kuv tus npawb yog 94162033. Npawb hu los yog npawb WhatsApp? WhatsApp hu laib thiab? Hu laib yam nkaus. Hu laib yam nkaus. Es tas koj tsawg xyoo os? 17 xyoo. 17 xyoo yom, siab tsawg mev? 1 mev 57. Tab tom siab siab thiab tab tom muaj muaj hnub nyoog ntxim ntxim hlub na, leej twg nyiam raug tseem tsis tau muaj tus hlub li ces hu tau yeej txais tau txhua sij hawm puas yog? Koj puas muaj lus faj li cas cov phooj ywg lawm? Xyoo tshiab lawm thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, tus tsis tau muaj tus hlub los nrhiav kom tau, tus ua dab tsi los ua kom vam kom tau xwb. Cov phooj ywg tim ub ne? Cov tim ub los xyoo no tsis tau los lawm los txhob tas kev cia siab, tseem tshuav lwm xyoo. Li ntawd lwm xyoo ces kab mob dhau ces qhib kev ces kav tsij los kom coob coob na, tseem muaj peb cov ntxhais Hmoob coob coob thiab Cov kwv tij neej tsa sawv daws coob coob tos tos thiab yom. Ces li ntawd ces ua koj tsaug na, ua tsaug. Hnub no kuv coj nej los ntsib peb ib tug muam, no nws tuaj twg tuaj, tuaj twg tuaj ne? Tuaj Xoom Xab Mais. Xoom Xab Mais, npe hu cas? Hu Maiv Xyooj Kwm. Xeem dab tsi no? Xeem Kwm. Xeem Kwm, puas tas tus puas tas neb yog niam laus niam hluas los? Viv ncaus, koj loj nws loj? Nws hlob. Nws hlob, nws hlob koj, hlob ib yam tib tas nws tsuas, nws hlob kuv 6 xyoo. Hlob 6 xyoo es tas koj tsawg xyoo os? 17. 17, nej tuaj tsawg leej tuaj? Tuaj plaub leeg. Tuaj plaub leeg os. Nej tag twg rov qab? Ib pliag. Ib pliag no ne, ib pliag mus tsev no. Puas tau muaj tus hlub? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau, puas kam qhib siab txais tos cov phooj ywg tim ub tim no, xoj lais tej zaum cov tim ub thiab mas yom, seb lawv puas nyiam raug, yog nyiam no ces lawv kuj hu koj, koj puas kam muab npawb xov tooj rau hauv no thiab koj puas kam na? Laib ces muab npawb xov tooj thiab muab koj tus fev lawv thiaj tau tiv tauj tau rau koj. Npawb yog 9316382, fev yog Maiv Xyooj Mini. Tam sim no ua dab tsi xwb? Tseem kawm ntawv. Kuv tam sim no, tam sim no tuaj tshav pob. Tuaj tshav pob tuaj ua dab tsi? Tuaj pov pob. Tam sim no ua dab tsi? Tam sim no xam phaj. Yog lawm ko. Es kawm ntawv hoob dab tsi? Kawm mos xya. Mos xya hoob dab tsi? Hoob mos xya mos. Hoob mos xya. Es lej dab tsi? Lej xya. Hoob mos xya, mos xya tas hoob dab tsi? 11. Hoob dab tsi no? Hoob 12. Hoob 12. Luag luag 11 puas yog? Hoob mos xya ces txhais tau hoob 12 yom. Ces tsis tau muaj tus hlub yom, ces txais tos lawv txhua sij hawm thiab. Ces thaum twg lawv hu ces teb thiab. Koj puas muaj lus faj cas cov phooj ywg os? Cas tsis muaj, muaj kiag qho. Kuj xyaum hais kiag ib qho tias seb li no li no, tau los no mas. Hais kiag mas na, hais me me, ob peb los. Tso ob peb los. Es faj tiv tam kuv hauv kuv tus fev tau, fev hu Maiv Xyooj Mini no. YouTube puas muaj? Tsis muaj. Li ntawd na, nej pom peb tus muam los peb tus nkauj Hmoob, nkauj Hmoob dab tsi os? Nkauj Hmoob Kwm, puas hais nkauj Hmoob dab tsi na? Hmoob Ntsuab. Tsis yog Hmoob Dawb los? Tsis yog. Hais tsis Hmoob Dawb mas twb tsis ntsuab twb dawb ne. Hmoob Dub. Dawb yom. Li ntawd mas li ntawd ces hais cov phooj ywg pab mus tiv tam koj, koj mam thov lawv tiv tam. Li ntawd ces ua tsaug, kuv hais lus tso dag hauv si thiab koj txhob chim thiab koj txhob chim na.